Þú veist, ég menna, ég skrifaði grein núna daginn þar sem ég að tala mikilvægi þess að lækka svo skuldir vegna þess að það býr auðvitað þegar ríkið skuldar, þá ákveðið svona, þá verður fjármagnarkostnaður meiri og það var svona ruðningsáhrif á markaðan og svona. En getum við einhvers staðar skorið niður hjá ríkinu? Já. Getum við einhvers staðar fækka starfsmönnum ríkisins? Já, Hvað geti það verið hægt? Já, ég með það hægt auðvitað með því að líta á starfsemi sem ekki eins mikil umsvif í dag út af einhverju, þú veitir, og þú farið með auðvitað aldrei til að nefna nákvæmlega hvað vegna þess að það er, en já, það er hægt að gera það og við höfum verið að samina, við höfum verið að hagræða, það er auðvitað hérna hægt að nýta auðvitað líka bara tæknina sem hefur verið að eiga sér stað, ég menna við erum En eins og til þessi ríkistjórn, hún er, ég veit allan að fækka fimm stofnanir undir ráðuneytunans gulla Ég stofnaði, fækkaði tvær. Já, en mistu einhverju starfsmenn vinnuna? Var þetta gera bara allt, þú veist, einhver svona hagræðing og menn færðir til í starfi? Ég hugsa, það venjulega hjá ríkinu og það þetta, hérna, það gerist, ég meina það eru leið, þetta bara, hérna, réttindi og skildur opinbera starfsmanna eru mjög, ég meina sem var sett á 1996. Þá gerist þetta auðvitað oft með því að það ekki verið að ráða inn í stöður og þannig einhvern veginn nærðu þessu í gegn og ég meina við höfum til að mynda bara í mínu ráðuneyti og mjög víða á síðustu tveimur árum bara verum með mjög mikla aðhaldskröfu. En þessi réttindi þegar eru sett á sko, í því umhverfi að þá hefur venjan verið lengi að opinberi starfsmenn voru aðeins launa lægri heldur en á almennu markaði. Nú það ekki lengur þannig. Opinberi starfsmenn eru meðalun, opinberi starfsmenn eru hærri heldur en meðalun á almennu markaði. Eru þessi miklu réttindi opinberra starfsmanna ekki einhvers konar tímaskekkja og má ekki endur skoða það? Ég þyrfti nú bara aðeins að skoða þetta hvort að þetta sé alveg örugglega svona. Ég meina það var í fréttum hérna að við hefðum fjölgað opinberum starfsmönnum 5.000 og ég hugsaði bara og sagði á ríkisstjórnarfundi og maður reyði nú ekki að vitna í neitt slíkt að ég segi bara að býtu, ég veit ekki til þess að þetta sé að gerast hjá mínu stofnunum eða í mínu ráðuneyti, bara alls ekki að því að það er innbyggt 2% aðhald og svo færiðu eitthvað ón á það út frá áherslum en þá kemur ljós að þarna hefur verið taldir allir þeir starfsmenn sem voru í fæðingarólofi Já, einmitt Og klúður. Klúður, ég meina getur ímyndað hvernig okkur leið, það voru allir bara býtu hvað, ég segi, já, viljum, þetta hlýtur að vera allt hjá þér, þetta hlýtur að vera allt í heilbrigðiskerfinu og viljum bara, þú veist, þannig að hérna, þetta eru þetta og ég meina, vinnir mann sig atvinnulífinu allir að nefna þetta, þeir eru endalaust að ráða inn fólk og svo bara var það ekki eins og svo les. Segjum, þú veist, einhver æviráðningar, opinbera starfsmanna, er ekki allir lagi að skoða að afnema slík forréttindi. Jú, það hefur auðvitað verið svona, það eru fæstir sem eru þar og ég held að hérna, að þróunin hefur verið að breyta því, ég meina við höfum til að mynda að vera að gera það í mínu ráðuneyti að þá til að mynda er það þannig að þjóðleikhússtjóri getur bara verið í 10 ár, það á núna við listasafnið og þá við allar helstu stofnanir, svo sé einhver endur nýjun Og þannig að svona einhver ræfiráningar held ég að séu svona... Á undanhaldi. Já, algjörlega og ég held að séu ekki margar starfstéttir sem séu með það.